Hi, teachers and students. Amit Arora from EcoVisioner. We'll continue with nationalism in India, part 4 today. In first three parts, we have already covered non-cooperation movement, Satyagraha by Mahatma Gandhi, and also civil disobedience movement, which included Dandi March, that is Salt Satyagraha, and also calling of these movements and the impact on people. And today we'll be doing the last part of the chapter, which says the feeling of the sense of collective belonging. In this class, we'll be understanding how these symbols, these poems, these pictures, ये unity का symbol कैसे थे, क्या बताती थी चीज़ें, ये वंदे मातरम and Bharat Mata, what was the significance of these, the poems, the flag, Indian flag, इन सब की क्या importance थी इस nationalism में. So nationalism spreads. When it spreads through these symbols also. So the sense of collective belongingness came partly through the experience of united struggle, क्योंकि हमारी सबकी सेम स्ट्रगल थी, तो सब एक ही रूल के खिलाफ लड़ रहे थे, तो इन सिंबल की बहुत रेलेवेंस बहुत बढ़ जाती है. सो एक यूनिक फीलिंग आती है, एक यूनाइटेड फीलिंग आती है कि हम एक झंडे के अंडर लड़ रहे हैं, हम एक भारत माँ के लिए लड़ रहे हैं. And symbols like Jan Gan Man and your Vande Mataram songs, national songs, folklore कहानियाँ, जो एक सेंस ऑफ प्राइड, एक सेंस ऑफ अचीवमेंट देता है लोगों को कि हम द ब्रेव स्टोरी ऑफ चंद्रशेखर आज़ाद. So in your NCERT book, you must have seen these pictures. They're very important. Let us go one by one and seeing this picture, what they are trying to say. पहले उठाते हैं बाल गंगाधर तिलक जी की पिक्चर, जिसमें if you can see this picture clearly, it is surrounded by the symbols of unity. ये unity का भी symbol है. हमारे symbols जो हैं उसमें clear दिखाई दे रहा है frame के corners पे. You can easily see the sacred institutions of different faiths. Taj Mahal on the top representing a masjid. On the left we have a temple and church and other things also in the other corners. So you can see the center figure जो फ्रेम बनी हुई है इस फोटो की, वो हमारी यूनिटी शो करती है इंडिया की. इसमें एक सेंस ऑफ प्राइड, एक सेंस ऑफ यूनिटी आती है इन पिक्चर्स को देख के. देन सेकंड पिक्चर वी लाइक टू सी इज, फर्स्ट विल कवर द पिक्चर्स फ्रॉम हेयर. It's the figure of Bharat Mata by Abhindranath Tagore in 1905, and we notice that the mother figure here is shown as dispensing learning, food and clothing. अगर उनके हाथ से देखें, the mala in one hand emphasizes her ascetic quality, कि वो एक religious lady हैं. Abhindranath Tagore, like Ravi Verma before him, tried to develop a style of painting that could see seen as and truly Indian. तो बहुत ज़्यादा इंडियननेस शो होती है इस भारत माता, which is a symbol of unity again. And below we have Jawaharlal Nehru. Nehru is here shown holding a image, एक उनके हाथ में भारत माता की इमेज है and the map of India, offering their yeah, he's also holding this book close to his heart. In a lot of popular prints, nationalist leaders are shown offering their heads to Bharat Mata again. The idea of sacrifice for the mother was powerful within popular imagination. So they imagined India as a motherland, और इस mother के लिए वो अपनी जान देने को तैयार. And the fourth pic, which is shown in your NCERT book, is itself a picture of Bharat Mata again. This figure of Bharat Mata is a contrast to the one painted by Abhindranath Tagore. Here she is shown differently. यहाँ उनकी पिक्चर अलग है. इधर वो त्रिशूल पकड़ी हुई नजर आती हैं. She is standing with a त्रिशूल in her hand, and she also has a lion, which is a brave thing, and also an elephant. So here the symbol here is of power and authority. अगर हम दोनों भारत ऊपर हमने देखा कि इसमें इट इज ऑल्सो सराउंडेड बाय सरस्वती ऑन वन हैंड एंड लक्ष्मी ऑन द अदर. सो भारत माता सिंबल here it is having Trishul on one side and also
surrounded by elephant and tiger showing power and authority. और जबकि पिछली वाली भारत माता की तस्वीर अगर देखी जाए, if we compare, there was a question in the boards comparing the two pictures. Here there is the motherly figure with the with actually explaining, as shown as a teacher, as an aesthetic woman, and the one who gives food to the family and also give clothing. तो यहाँ और वहाँ पे वो पावरफुल दिखाई गई है कि भारत माता एज एज अ पावरफुल, एक ब्रेव और प्राउड वुमन. सो एंड द आइडेंटिटी ऑफ द नेशन, एज यू ऑल नो, is most often symbolized in figures or images. This helps to create an image with which people can identify the nation. तो इस भारत माता की इमेज और यू कैन से फ्लैग, इन सब से हम लोग अपने आप को आइडेंटिफाई करते थे एज पीपल ऑफ वन कंट्री. So, with the growth of nationalism, the identity of India came to be visually associated with image of Bharat Mata. So, very important. We imagined our motherland as Bharat Mata. Uh, the image was created by Bankim Chandra Chattopadhyay. In the 1870s, he also wrote Vande Mataram. बहुत आज भी हम वंदे मातरम गाते हैं. Later on, it was included in his novel Anand Math and widely sung during the Swadeshi movement in Bengal. बंगाल में गाना बहुत गाया जाता था. Moved by the Swadeshi movement, Rabindranath Tagore painted his famous image of Bharat Mata. वहीं से वो inspiration लेके, in the painting Bharat Mata is portrayed as an aesthetic figure, as I told you before. Here she is calm and composed, spiritual, unlike the other Bharat Mata figure. So भारत माता acquired many different forms. अलग अलग पेंटर्स, अलग अलग लोगों ने उनको अलग अलग तरह से प्रेजेंट करने की कोशिश की. डिवोशन टू हिज मदर फिगर हमेशा केम टू बी सीन एज एविडेंस ऑफ वन नेशनलिज्म. एक इंसान की नेशनलिज्म की फीलिंग उसकी माँ की तरफ, एक अपनी मदरलैंड को एक माँ की तरह उसने पूजा. आइडियाज ऑफ नेशनलिज्म ऑल्सो डेवलप थ्रू द मूवमेंट टू रिवाइव इंडियन फोकलोर, हमारी पुरानी कहानियाँ. In the late 19th century, Indian nationalists began recording folk tales sung by bards, and they told villages to gather folk songs and legends. पुरानी हीरो की कहानियाँ. These tales they believed gave a true picture of traditional culture. Bravery of कुछ लोगों की brave कहानियाँ कि Indians कैसे लड़े अपने हक पाने के लिए, had been corrupted and damaged by outside forces. It also those stories used to say, उनकी कहानियाँ गाते हुए सुनाते थे कैसे बाहर के लोगों ने हमें pollute किया, हमें corrupt किया. It was essential to preserve the folk tradition in order to discover one's national identity. अपनी पुरानी कहानियाँ बहुत ज़रूरी थी एक national identity बनाने के लिए. In Bengal, Rabindranath Tagore himself began collecting ballets, nursery rhymes, and myths and led the movement for of folk. तो folk stories and folklores, इनका भी बहुत बड़ा हाथ था हमारी फीलिंग अराइज करने में नेशनलिज्म की. So yeah, revival. Rabindranath Tagore also worked for it. In Madras, Natesa Shastri published a massive 4-volume collection of Tamil folk tales, the folklore of South India. He believed that folklore was a national literature and the most trustworthy manifestation of people's real thought and characteristics. So Bharat Mata के बाद folk stories का बहुत बड़ा रोल रहा feeling of nationalism. As the national movement developed more, nationalist leaders became more and more aware of such icons and symbols in unifying peoples. बड़े अच्छी बात है कि ये symbols और icons हमें एक साथ ला रहे थे. During the Swadeshi movement in Bengal, now comes the tricolor, the flag. Red, green and yellow color which we have today itself was designed. It had 8 lotuses representing 8 provinces of British India. So वो भी झंडा भी बहुत इवॉल्व हुआ है. And a crescent moon representing Hindu and Muslims. By 1921, Gandhi ji had designed the Swaraj flag. It was again a tricolor, red, green and white, and had a spinning wheel. उसके बीच में एक चरखा था जिसकी आज अडेप्टेशन हमारा आज का फ्लैग है. The Gandhian ideal of self-help, वो चरखा self-help का representation था. Carrying the flag, holding it aloft during the marches became a symbol of defiance. Yes, 30s, 40s, all these movements
फ्लैग ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म में। जब भी अंग्रेज़ों के खिलाफ कोई प्रोटेस्ट होता था तो बहुत इंडियंस अपने साथ झंडा लेके बाहर आते थे। सो वी हैड थ्री थिंग्स, भारत माता, फोकलोर्स एंड देन फ्लैग। And the last, another interpretation creating a feeling of nationalism was through reinterpretation of history. By the end of 19th century, many Indians began feeling that to instill a sense of pride in the nation, Indian history had to be thought of differently. ब्रिटिश सॉ इंडियंस एट बैकवर्ड, हमारे हम बैकवर्ड, जबकि हमारी हिस्ट्री बहुत रिच थी, हमारा कल्चर बहुत रिच था, हमारे राजा बहुत ब्रेव थे। The British saw Indians as backward and primitive, incapable of governing themselves. In response, Indians began looking into the past, discovered India's great achievement, like story of Ashoka, Chandragupta Maurya. They wrote about the glorious development in ancient times. हमारा architecture, हमारा art, it was so beautiful, it was so developed at that time before coming of the British. Our science and maths, हमारा हिस्ट्री में और साइंस और मैथ्स की तरफ जो इंडिया का योगदान था वो हाईलाइट किया गया। दिस ग्लोरियस टाइम इन देयर व्यू वॉज फॉलोड बाय हिस्ट्री ऑफ डिक्लाइन व्हेन इंडिया वाज कॉलोनाइज्ड। इंडिया का डाउनफॉल कब आया, हमारी स्टोरीज में बताया इंडिया का डाउनफॉल तब आया जब ये ब्रिटिश हमारे पास हमारे को एक्सप्लॉइट करने के लिए। दीज नेशनलिस्ट हिस्ट्रीज अर्ज द रीडर्स टू टेक प्राइड इन इंडिया। वो किताबें पढ़ाई गई जिससे इंडियंस की जो कॉम्प्लेक्स आ गया था उनके अंदर, इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, वो हटाया जाए, हट गया। India's great achievements in the past and struggle to change the miserable conditions of life under British rule. These efforts, so we had got 4 points now, students. One was Bharat Mata, of course, helped in unifying Indians, and then we had folklores and poems, and then we have national flag, and then in the last, the history, the historical, the Indian history, the historical achievements of India before coming of the British. ये चार चीज़ें हमें सेंस ऑफ यूनिटी, सेंस ऑफ accomplishment, प्राइड, पार, इसकी फीलिंग लाई। There were some problems, as always. Everything has comes up with a everything comes up with a negative thing. So these efforts to unify people were with some problems. When the past was glorified, it was more of Hindu. So when these images like one of the Bharat Mata 2 were celebrated, were drawn from Hindu iconography, Indian goddesses and Hindu gods, then people of other communities like Muslims, they felt alienated. So they say सब कुछ जो spirit है वो हिंदू का क्यों दिखाया जा रहा है। So that was one of the limitation of these symbols. And in the end, students, we had a small paragraph showing last movement of Mahatma Gandhi, that was in 1942. That was of course क्विट इंडिया मूवमेंट नाम से बदल रहा है। क्रिप्स मिशन फेल हुआ एंड द इफेक्ट ऑफ वर्ल्ड वॉर टू क्रिएटेड वाइड स्प्रेड डिसकंटेंटमेंट कि हमें फिर से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, ब्रिटेन फिर से एक वॉर में था। सो महात्मा गांधी सेड नाउ वी हैड टू टॉक अबाउट कंप्लीट विड्रॉल ऑफ ब्रिटिश फ्रॉम इंडिया। सो कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने वर्धा में 42 में ये जुलाई में ये मीटिंग में ये पास किया रेजोल्यूशन that now India will be demanding quit India. On 8th August 1942 in Bombay, that time, the All India Congress Committee endorsed the resolution which called for again non-violent mass struggle, the widest possible scale throughout the country. Same tarika Mahatma Gandhi ka. So Gandhi ji delivered his famous speech, do and die speech, and it called for quit India. So सारी स्टेट मशीनरी स्टैंड स्टिल पे आ गई थी, पूरा इंडिया इसमें पार्टिसिपेट कर रहा था। दे केम इन टू दिस मूवमेंट, अगेन हड़ताल, सेम सिस्टम ऑफ वर्किंग, डेमोन्स्ट्रेशन, प्रोसेशंस, नेशनल सॉन्ग्स गाए जा रहे थे, स्लोगन्स बोले जा रहे थे। मूवमेंट वॉज ट्रूली अ मास मूवमेंट विच ब्रॉट thousands of ordinary people, students, workers, peasants together. It saw the active participation of leaders, namely JP Narayan, Jayaprakash Narayan, जिनका आगे भी बहुत रोल है, Aruna Asaf Ali and Ram Manohar Lohia, and many women like Matangani Hazra in Bengal, Kanakalta Barua in Assam, and Rama Devi in Odisha. The British responded again with much force.
and also it took 1 year to suppress this movement. इसकी एक पिक्चर आपको दिखाई देती है in the in your NCRT book. You can see women uh, actively participating in the movement, and students with the this we end the chapter now. So we can just conclude by saying that it was a growing anger against the colonial government, जिन्होंने सब लोगों को एक साथ, हम सबका कॉमन दुश्मन था, तो एक लीडरशिप चाहिए थी जो महात्मा गांधी लेके आए थे उनके अंडर, और इससे यूनिटी और बढ़ी. इट गेव अ डायरेक्शन टू द नेशनल मूवमेंट. और बट वी हैव सीन सम डाइवर्स ग्रुप यहाँ पे, कुछ लिमिटेशंस भी रही हैं, सबकी अपनी अपनी एस्पिरेशंस थी, इंडिया के अंदर भी अपनी कॉन्फ्लिक्ट्स थी, पर कांग्रेस ने हमेशा कोशिश की कंटिन्यूसली अटेम्प्ट करने की, इन डिफरेंसेस को रिजॉल्व करने की. सो नेशनल मूवमेंट बहुत एक्टिव रही फ्रॉम 1915 टू 1945, जिससे आगे जाके इंडिया को आज़ादी मिली. इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट what was emerging was a nation with many voices wanting freedom from colonial rule. We wanted freedom from colonial rule. We had different aspirations, but demand एक ही थी, common enemy था. We wanted freedom from this colonial rule. Uh, Here we finish the chapter nationalism in India. I hope you understand this now, students. Keep on watching this video again if you don't understand, and of course, ask your friends to download our app. Uh, Refer this package to your friends so that they can also get benefits of studying from us. Also refer this to your friends in class 11th and 12th. We are also giving you economics, pol science and business studies. Thank you, students. I hope you like it, and stay healthy, stay fit. May God bless you.